Гьуьрметлу тамашачияр, виридаз малум тирвал, вири гьукуматда хьиз гад хьайила чи райондани дерди-балаяр винел акъатзава. ЧӀехи дерди-балайрикай сад я хьи, гатун юкъуз хъвадай яд тахьун. Яд тахьунихъни вичин себебар авачиз туш. Инсандиз хъвадай яд хьун патал хуьле салаз гудай яд сифте хьана кӀанда, ахпа хъвадай яд жеда кӀвалин къене. Алай юкъуз районда цин патахъай гьихьтин дерди-балаяр аватӀа, алай гьал гьикӀ аватӀа ахтармишиз ЖКХ-дин специалистрихъ галаз чун Алидхуьрел мугьман хьанва. Икрам Изудинович, чаз куьне исятда гъиле авай вахтунда гатун чими юкъуз алай гьал гьикӀ аватӀа цин патахъай са куьруь ихтилат авун кӀанзава. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Алай вахтунда цин гьалар лап четинзава. Инсанри яд гзаф ишлемишзава, инсанри ишлемишзава, вичин дерди-баладиз ва саларизни яд гузва, питьевой яд, бахчаяр, чпин бустанар поливатьзава, гьавиляй халкьдал яд агакьзавач, линияра дебет цини тӀимил хьанва, гьавиляй вирида кранарни ахъаз тунва, виридаз са-сад кӀвализ физ лугьузни жезвач, кранар акӀвал лагьана. И кардиз камуна гзаф микрорайонар чи районда, санлай кьуртӀа Тахта, Алидхуьруьн кьил микрорайон, Эминхуьруьн микрорайон, ЦӀийи Макьарин хуьруьн са шумуд куьче яд авачиз исятда ихьтин гьалда авазва. И кардик чна, и кардик кваз накь кьве йикъан вилик советдин, администрация сельских поселенийдин глава Самудин Алиевич, Эминхуьрский глава, этот, Сабир Юзбеков, гьабур кьиле аваз, Валат Сабидинович, первый заместитель главы администрации, вири кьиле аваз чун Советский хуьруьз фена, незаконно подключатьнавай врезкаяр устранятьна, гьабур атӀана. Шазни гьахьтин ситуация хьайиди я чаз, шазни чна гьа врезкаяр атӀайди я ва цӀини мад кутухъуна, мад чна гьабур гиляна. Доводитьай тир чна информация Магарамкентский главадални, начальник МВД-дал Магарамкентский, са ихьтин куьмекни гьабурукай хьанач, Министерство строительства ЖКХ-дизни кхьейди кагъазар, что Магарамкентский райондин хуьре, Советский хуьре, чи линиядик кутуна лагьана. Ну, гьабурукай са куьмекни тежез акурди я, чна фена гьа кӀвалахар авуна, цӀи атӀана. Алай вахтунда чун алазва Алидхуьрел, инани проблема лап зурба проблема авазва вини кьилиз Алидхуьруьн яд акъатиз. Чна исятда по часам гудайвал авунва, школадин патаз няни сят 7-далай пакама сят 7-далди, Алидхуьруьн кьилихъ юкъуз пакама 7-далай няни сят 7-далди. Гьа къайдада гьахьтин график аваз гудайвал ава. Исятда яд авачиз Тахта микрорайон авамазма чаз, Алкадарский линиядик квай. Алкадарский линиядилай чна половина Тахта патаз, половина Алкьвадрин патаз ахъайнавай тир, кьве патаз къведайвал, но яд, бес кьадар яд линияда авачиз, Тахта микрорайондиз, санлай кьуртӀа Генриха, Готфрида, Рамазанова куьчеяр, гьа куьчеяр исятда без воды остались, авач яд. Алай вахт, Икрам Изудинович, виридаз чизва, гатун вахт я, но яд авачизни инсанриз четин я. Администрацияди, куьне ЖКХ-ди гьихьтин решение кьабулнава и дерди-балаяр арадай акъудун паталди? Дерди-балаяр арадай акъудун паталди ни исятда Алидхуьруьн проблема почти решать хьанва, чна по часам гана, халкьдал уже яд агакьнава. Авай проблема исятда чаз Тахта микрорайон я, гьанани чаз са кьве неделяда специалистри скважина яза акъваз лагьанва, абур исятда алай вахтунда маса чкадал гьа кӀвалах куьтягьна иниз хкведа лагьанва. Иниз хтана гьанани скважина яна, яд добавитьда чна линиядиз, яд добавитьна чна гьанизни яд артухарда, инсанрал яд агакьда. Гьа скважина ягъай вахтунда инсандал агакьдани виридал яд? Яд агакьда, гьабуру гьа мягьлейриз, за кьвачӀвалди тикрарай, мягьлейриз яд линияда авачиз акурди гьабурал агакьзавачир, яд линия турдахъди гьабурал яд агакьда. А дигидай цин месэлаяр гьикӀ ава алай вахтунда? Дигидай цин месэладиз, на самом деле, ихьтин проблемный месэла тир гьамани, гьа вопросни чна кьилиз акъуднава, яд хтанва исятда алай вахтунда Къазмайрал, Герейханован совхоздал, даже къубуррилай алахьна ийизва. Эминхуьр, ЦӀийи Макьар, гьа куьче, гьа анани населённый пунктаризни ятар дигидай ци уже хтанва. Да, дигидай яд авачирлахъ инсанри поливатьни ийизва питьевой цел, салариз, багълариз, гьанриз яд гузва, гьакӀ ишлемишдайлахъди халкьдал хъвадай ядни агакьзавач. Икрам Изудинович, гьар са инсандиз гила гатун вахтунда яд авачиз четин жув хьайитӀани, инсанрихъ галаз вуч кӀвалах тухузва куьне гъавурда тада? Инсанрихъ галаз авай гаф лагьайтӀа, чун и яд авачир патар гзаф проблемный чкайрал чун физ, гьар са кӀвализ, элементарно чна кьван накь чун Алидхуьруьн кьилихъ галай Казибекова куьчедиз. На самом деле, ятар ахъаз тун чеб кӀвале авачиз, куьчейрилай алахьзавай ятар, къуншийриз попроситьна, гьабур хкана, забордилай фена ятар акьалайди я. Гьабурухъ галаз ихьтин беседа тухузва, яд ишлемишдайвал вичин дуьз къайдада, салари инсанриз гун тийидайвал, яд кӀанзава чаз, виридаз кӀанзава яд гзаф хьана, ну анжах яд линияда вуч дебет тӀимил авайлахъди, гьам тӀалабун я зи чи еке яд дуьздаказни ишлемишун, чи герек вахтунда ишлемишун, салариз, бустанриз, гьабуруз яд, питьевой яд ахъай тавура. Икрам Изудинович, са суалдиз жаваб гун хъувун кӀанзава. Инсандиз яд ава-авач гьам квез лугьун тавунмаз квез чир жедач ман. Квел инсанри гьикӀ агакьарзава чпиз яд авач лагьана чпин дерди-балайрикай? Им хъсан вопрос я, Эльвира вах. Авай гаф лагьайтӀа, инсанар, гзаф инсанар жаловаться жезва на имя главы этого, Республики Дагестан Сергея Элимовича Меликова, на имя президента РФ, Министерства строительства ЖКХ. Но зи, опять-таки, са тӀалабун я, на самом деле, чун чкадал алай инсанар лучше чкадал обращаться хьун. Если главы сельских поселений, как говорится, обращаться хьана, къарар кьабул тийиз хьайитӀа, чун чкадал алайди я администрация района, и непосредственно отдел авайди я МКУ ЖКХ, благоустройства, чи номерарни за чна эфирда тада, чаз зенг ая, гьина вуч проблема аватӀа, чун сразу выезжатьни жезвайди я любой чкадиз, жаловаться хьайи инсан. Атана чун чкадал килигда, вуч проблема ава, гьикӀ решать жедатӀа, чна гьа вопрос решатьзава. Икрам Изудинович, чаз чизвайвал, инсанрихъ галаз кӀвалахиз регьят туш, но инсанрин гъавурдани чун акьуна кӀанда. Яд авачиз виридаз четин я жувалай гатӀунна. ГьакӀ хьайила куь идарадин цӀийи тир кьил чаз чизва, квехъ жедайди умуд кутазва чалай, и кӀвалахар вири алакьдайди, кьилиз акъуд жедайди.